rāda luishithaira. Ajava khararchan hi khangacheewui khararchan phailuihaosa. Chieina khararchan hi horror story hi iwui vang maram akha khani vang eina thāda ina phaingaina majina. Maram makli teowa thāda kaphai pachi maningakhava. Kha iwui subscriber bing hila kachungkha chi horror story hi ningchāng chāna. Chieina horror story phaimilu, phaimilu da hāngrao da ina ajava hi ina thāda collection sākhui khararchan khangacheewui phaingaida lei. Chieina ara mathang mathang hi ithum yangrumhaosa, nganārumhaosa. Khararchan chi hithai. Ithumna Ukhrul shongfa kālaga Mahadev Road chiwui eina Talui Road hi phaokhavai hi, hiwui shongfa hili achālaga British wui atamli athumna sākahai mari thong akha lei. Chieina ithumna thāda chi apam chili vākānakha mari thong, mari thong da chithāda theivai. Aruiwui apam hi hāngda khalei hi, Chingpheiwui eina khatāmeilaga kongra akha leida khalei kathuk apam chili kahāngna. Kala hiwui apam hiva kongra hi tara khalong hi zingrot atamliva chungda longhaoda thong hi mathālāk eina sāi. Laga hiwui mari thong va ye, arui rāshungdava mararlāk eina leida lei. Chili apam hi mi kaikhana kahāng athishurda, ngalei hi kharar apamna da kahāngna. Katongali kashokla maningmana, kha khararchan hi marakhali, chili rākakān bingli huida rākakān atam tharan hapkhano kahai, o ngarei ungkahai ngavai kaji khararchanla leipammi. Chieina ara ili iwui ngasotnao akhana khararchan chi kahāngna. Awui khararchan chi ana kahāng athishurda, rimeithuidava ili ana kathāda hāngphokle jiakhava, nathumna shongfa chila vākānra jiakhava, mangāli rimeida horn mihaolu. Gari akhon panglāk eina tet tet da mihaolu, na tārāda lei chi theingasaklu. Kalikathā masi makathar zatsālala, athum eina mikumo hi sampak ngarokhaikava, makhamathā hi ngarei khungla ngavai kaji hi chithāda hānga. Chieina ara ina kathāhaola da ali thukmeida khararchan chi khangahān atam chitharan, ana kahāng khararchan chi hithai. Ara a hi ramwui eina Imphal hi tā jina. Laga ara Imphal hi tālaga hankā ngalānghaora jihaoda garili mathālāk eina packing sāhaira. Laga ara a hi ngazin atam rāhaoda, katolāk eina jira. Har hi thāda kālaga kākei khavai da, harla vālokhui chāna. Chieina ara har hiva ngashunliva sāhaora jihaoda ngazin vāki thāda har chi pachāda packing sāsangkhuilaga khanuk chili masangluila ana thāda awui gari hi camper na. Chieina camper hi ara amang kāhaoda ana thāda mangā chili thāda seat va hi hānghaoda aphei chili thāda sanghai chāna. Awui har box akha hi. Laga chithāda sanglaga, checking thā khikathālila mangāli sangkhava safe sāmeira kaji vang eina ana mangāli sangda leira. Ara chithāda sanghailaga zatphokhaira. Chieina ara zatmamanlaga Mahadev Road chi kashunglaga athang kahāngwui apam chi, Chingphei vak chi tākahaina chi. Laga ara hikathā atam hili, chi atam chiliva kateokha horda leisai chi. Aruiwui Singinam hi. Chieina ara chili horda khalei atam chili, a lampa phaningsālākthuda garila khikha horna mamimana, a kongra chili zang. Laga ara chiwui chi kongra chiwui eina thong chili kānlaga ara thong apam chi kakān chili, kāncham chili, ayi akha, thāda preinao jira, akhana ali khamhaowa chi. Ali hithāda pāng hi wave sālaga kham chāna. Kala chithāda ali pāng hithāda wave sālaga khamda khalei chi ana theihaoda, asing yating da, a kathāda kali vāra. A hi awui phap athishurdava Nepali kathā shim seihom zatlaga, shim khung hi huikahai kathā ka, o maningakha lui vālaga huihaida mungkharar ka, da phaninglaga ana lumashanna da yating atamli kathāda kali vāra khala a da, ana gari chi khammikahaina. Chieina ara gari khamda khalei hi awui ningliva mikumo leira da phaninglaga kakham sāna. Kachangkhat chili katongda khalei va hi mi maningla makaphā chipina khamda khalei sāsā chānda ve. Chieina ara chi, ana chili khamlaga ala chi atam chiliva mathāda notice masāranga. Thāda katonglu da, thāda khamong chi ana shomikahaina. Kha athang kahāng thāda awui mangā chiliva harphung zathaoda, awui mangā chili mapampaithuda khanukli ana shomilaga kapamlu da ana kapam sākahaina. Chieina ara mipa china kālaga thāda kapam zangleoda gari chila yup da zangi chi. Chieina ara chili harphung sā, awui harphung zatda khaleibing chila har chila Thāda garili sāngda travelling sāhaiakhava, har thāda sāhaiakha pamthuihai. Kha thāda katonga chi ngakarthui chi. Kyau, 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 thāda harbing chi thāda thuikashrilaga ngakarthui chi. Chieina awui ningli chingda ha langkarkalaga alila feel sāngasak kahai chān hiya. Ngatei mi maningmana hi katonghai pa hi da ali chili phaningkhui ngasak kahaina. Ara chieina ngayā tangla tangmang, tangmang phokhaoda a hi mathāda mathei mi pa chilila. Kha ana kathei chiva ayi, thāda sārnā kahai makhaningne, preinaone, kathālala rarhaire, ayi chi, ayi da hānga ana, ana hāngchang. Da hi ayi pa chi, chithāda katonglaga ana kapamsang kahai chi, awui ningli thāda hiva akha ning leire hi, ili thāda khamda khalei hi mikumo maningthura jiya ala theikahai chān. Chieina ara hi gari thaozatlaga tui khamatui pa chila maningphungna hi. Khararchanla mapheithura, khararchanla masāngarokthura. Ani khani thāda tonghaire. Thao mamanla tangmang phokmanhaire. Kha ara ana teokha mi pa chi khi sāmilākla chi yangkhuilākla da a chi, hithāda khanukwui mirror side chi thāda ana yangkhuikhavai apong phālaga, hithāda yangunglaga, mi pa chili gari thao mamanda leilaga hithāda yangung chi. Chieina ara mirror chili yangakha mi pa chi ali yangtiklaga, garila chiyākha ngathāda leili a mangathālāk eina thāda pamda chi. Chieina as iwui hiva kathāda i ungshungki jikhala, i kathāda khi atam ungshunghaonikhala chi, chipā machuklaga chi gari thaolaga ana paimlemda hi phone la khuishokhaire. Phone khuishoklaga ara phone hi sālaga, thāda ana thāda ngasonaoli thāda phone sātrailaga, yaronao akha sāhaida ala thāda ning hakkhuilaga, phone sālaga zatda lei chi. Laga zat mamanda leilaga chi ara mi pa chi, khanukli tongda khalei chipi pa chi, chi pa china ara ali pāng hili, tit, tit, thāda, pāngli rāshao rāsai chi mo. Ina a chi, kasuina ina hi, ina da shuikhuilaga ara yangung chiva, mi pa china, khamo, chi chi. Chieina ara ana, chi atam chili, gari chi chatda khammihaina. Laga khammilaga chiwui einava, thāda ungthuikahai chi. Ningli tongna ritlaga leisā chi, thāda ngaveng konghai ngasaka dang yana hāngchang. Thāda chi ala ungthuikahai chi kali vālāknikhala da ana yangkhuilākra da. Khamong china thāda yangshokki chi o. Khamong china yangkashok chi ana hāngda apam chila, thāda amai sālāk kahai apamna, shimlam maleimana. Kala ana thāda chili zangkahai chi, thāda amai vak chi zangthuihaowa. Thāda chili kali vāki jikhala hi mikumo akhana jiakha ana kali vārakhala apam chili vākhavai apam maleimana jida kahāng sāna. Hiva ili feel sāda khalei, ili thāda kahāngsakda, ningsakda khalei, ila chi zālāk kahai mi maningmana, kathāla ili chi atam chili ngatei eina feel sāngasaka. Makaphā chibingna china theikhuida ana hānga. Thāda chili thāda zangthuihaowa mai chili da hānga. Ara chiwui einava ana thaoda khalei garila shim ungshungkhavai, thāda gari thaklāk eina thaolaga ara awui ningli khi zangkhala jiakhava, khanukli atang tonglaga zathaomo. Chieina ara aruila ali thāda atang thāda rākaphik kahaiwui katharing china ara aruila khamlu da hāngluinika kajiwui katharing pana ara a chi pam mathaopai tu china ara khanukli mi pamda khalei feel sāhaida yang. Chieina ara ana awui har chi atangwui otbing phungkabing chili phaishok kapai phaishok hailaga box akha hili har chi sangkhuilaga har chi ara, mashing ngayardava, mangāli hai ngayardava khanukli atang pamsā chili unghailaga ara awui khangachee pana manglā kapai thāda khaleibing tong thāda chilila matuithuikahai chān o a hi. Nathum mayonki jiko, arui kakapa chili. Kali kathāda khamlaga kakā nathumna yangki jiko. Ara ana harbing chilila khararchan sālaga awui ningli thāda chi leikasā chi, har leikasā chi, tangdala ali ninglum khangasak chi. Ithumli thāda manglā kapai kateonao akhamang ngarei kazatwui ning khalum lei khangasak chili. Uts, ana kahāng athishurda, kali kathāda i har yamsā chiva, imang sā chi chi thire, thire. Har china ili ninglum khangasakna. Kala makaphā kathā hi thāda marakhaliva, ithumwui fu hok har thā ili thāda, paiwui namshi thā, khithā thāwui hina athumli mai khana chili. Thāda chi chikathā har thāla zanghaida thāda ungthuikahai ka, kajiwui ningva thāda ana chithāda hāng china. Ala chithāda har china ali ninglum khangasak jihaole. Chithāda incident shokkahai china khararchan chi phaisei. Khararchan hi dai, Kamjong area vakna, kala hi khuva mahāngmara, iwui ngasotnao akhana, nawui khararchan nana phaida khalei chili sāngaiakha, hithāda shokkahai khararchan leida ana kahāngna. Kathākhala jiakhava, ava akha hi, ara, akharam leithura, kha ana naongarāli nganaolaga, okthui kakāna. Kala awuili thāda chitheikhamei mi hi thāda kasā machitheikhamei mila ngavā ngavāphung. Kaikhava ngacheetheina kahaibingliva, example li ithum kathāliva, chithāda sākhamachitva mashokngaomanei. Kha ara aliva chithāda rākachitheiva ngavā kahai chānei. Incident hi awuili thāda makaphāna sākhamachit kathāva kha toida shokhainei. Awui thāda ngayāvakpa chi naongarābing hi luili pihaoda amang kapi kasānei shim hili. Laga ashiwui thāda fuhokla leihaoda shim chi mayonpilaga ara chithāhon ngayā chiva awui ning, thāda ninglila akhava leikahai chānei o. Ali thāda hapkakhano seikakhu thāda ngayā chi mapivāla yang. Chieina ngayā hi mapivāla pamda khalei atam hili, ana akhon tāda, thāda shāda khalei hi kathākhala jiakhava, kokta akha hi, kokta akha hi, krong, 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 thāda tālāk eina tārāda khalei shāi jo. Thāda kokta mang ko chi, akhon chi ali chi nganālaga ana thāda shāda khalei. Chieina ara koktapa hi tāmaman, tāmamanlaga ara awuili, hiya ngateirei, hiya mina hithāda arui ngayāli hi kathāda kokta hi eina ngareo zatpairala hi. Masila maning kathāda masina phankha kokta akhamang zatrala kaji ningli a hi phaningmala nganāda khalei no. Ana nganālaga, ini sāchitheira, chipipa hi nganaimanai, chipipa hi nganaimanai, kaji thāda awui ningli phap chi leilaga ara nganāmanda khalei. Koktapa hina ara rāmamanlaga shim chili ara awui pida khalei chili kong, kong, kong da chuimanlaga ara, chuishang mamanlaga awui, ana athumwui shimva, ram chivakva, shim hi floor eina kachungkha sāi, shim hi. Chieina ara floor eina sāngarok haoda, chiwui azing, floor wui azing chili ara koktapa hi zangkahai khonla shāi jihaola. Chieina ara avapana pida khalei bed chi, chiwui mayamchang chili koktapa hi ara krong, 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 krong da tālaga, ana pida khalei pakra. Thāda awui chichang chili kong da tāngtaklaga, koktapa chi, chi tāngsāmao chi. China hāngda khaleipana ana pida khalei chi ara, chipipa chi rākahai no, ngalemli rākahai no. Chieina ara a hi, yangya hiva sānghaora da phaninglaga ara a hi thāda pikhuikhavai hotnalaga, chithāda pammi chi. Laga ara pikhuikhavai sāda leilaga chi, masi kaphanna maningmanei, kha ara awui khamong chi, ki da shokungrāsai chi. Yo, ngayā ting hili, ina athang khamongla lock sākahai da. Athumwui lock sāi kapja maningnei, athumwui thāda, hithāda thing eina, hithāda kasāpa chi. Ngacholaga ungkahai kathā ka, dala phaninglaga a hi saklāk eina makhuimanei. Kha thāda khamong chi ki da shorāsai chieina ana thuilaga, thuishunghainei. Ara shunghailaga a hi pizangluihaira. Pida khalei atam hili ara kathākhala jiakhava, ara kachon chi rāngakhunkahai daola. Kachon chi ana khunthamihai. Ina hi, tu ngayā ting hi da ana khunkhuikhavai sālaga khunkahai kha, teokha kapiva pokhaira jiakha khunthaira, khunthaira thāda. Ngayā chi ara ali thāda chithāda hapnohaina jimo. Da hi ali thāda rāchitheikahai atam kathā, incident kathā hi shokkahai lei da hānga. Khavangla jiakhava khare mangālila fa hi shim atungli zatsai jo. Da fa akhana kongwui tungli kazat chiva mangayaomanei thāda, khamathā ot maningmanei da hānga. Chithāda ali sāchitheikahaila lei ji. Da ngayā chila ali chithāda kachon hi khunthamihai, phuzangaila khunthamihai da ara ali bed azingvak eina da ali reonaohai daola. Chithāhaoda ara ana last liva malung vātlaga, kathaklaga, kachon tonga kathak dao ji, nei, phingai kakhuilu da. Kachon chi tonga kathak tāmihailaga, aja zingthan lamvak chi ara hor mahoranga, kathālala aja mei sālaga, sikhaoda, mei sālaga thuipamhaosida aja, thing thorthak eina, mei, thing thuiphālaga, mei chi thāda sālaga, pamthuihaowa da hānga. Da chi khararchan chi thāda shokkahai incident bing china thāda hāngkhangainei, ara mathangli samphangluinaosa.